KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak i ngei le maw. Tuni-in ah bang thu gen ding hiam cih leh, thu tampi gen kei ni-in ah, a thupi mahmah maw, a zaw deuh in ah numeite dingin ah a thupi mahmah khat gen pak dih ni maw. Tua in ah bang hiam cih leh, nupa pen ki-it mahmah, kingai mahmah, kiteng hi napi hangin ah, khat veivei ciang kibeng gawp in, kisui gawp in ah, i kivuak gawp pen lem het lo ahi ve maw. In ah zite a vuavua thei pasalte in zong vuak kei leng hoih ding hi. Tua ciangin ah i vuak a thuak denden nupite dingin ah i theih ding themcik khat gen nuam hang ei maw. In ah bang gen ding i hiam cih leh tua i gensa thu mah hi pah hi. In ah tua pen bang hiam cih leh, papi khat in ah a zi pen vua gawp dan hi ahi ve. Tua pen a zi in a thuak zo nawn mahmah lo ahih ciangin bangbang hi leh ka ciah sangin ah inn lamah ka ciah ma-in ah siapa kiangah va pai masa leng hoih ding hi ci-in ah ngaihsutna nei hi. Tua siapa kiangah pai ding pen ngaihsutna nei ahih manin ah siapa kiangah va pai takpi hi. Tua siapa kiangah va pai takteh siapa kiangah vai teng khempeuh va gen hi. Siapa in ah na na ngaihsak hithiat in ah, tua nupinu in ah, sia aw, ka pasal in ah velh cih takin ah hong velh in ah, suih cih takin ah hong sui zelzel ahih manin ah, i koi cih peuhmah ding ka hiam, ka cih dan ding thei nawn lo hi, thu hong hilhsak in. Thu nong hilhsak kul ding hi sia aw, ci-in ah gen hi. Tua hi leh siapa in ah, aw, ahi ve, ahi ve, hi mah hi. Tua hi leh maw, bangbang ahih leh, hih tengah hih kong piak pakkang hi in ah, hih pakkang pen a kicing tawmte hi lo ahih manin ah, siat, hong sia hak mahmah ding hi. Tua ahih manin a kibawl tawm pak ahih manin hih pen ciahpih inla, tua tak ciangin ah tua na ciahpih khit ciangin, na tun ciangin na pasal nasem hong ciahteh hih pak pen nang i kamah koih inla, pet lecin, tua a bul pet lecin a dawnah pak hong om ding hi, ci-in ah gen hi. Tua leh amah tawh tua danin na kimuh sung, tua danin ah pak pen na petsa den lecin hoih mahmah ding hi, ci-in ah siapan vaikhak hi, ci hi ve. Tua leh tua dan lian mah in ah tua nupinu zong ciah takpi in ah, a pasal nasep hong pai, hong ciah ciangin amah zong a pak pen, siapa i piak pen la pah lian, tua pet pah viuveu. Tua leh a pasal in velvet lo. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk dong vel lo. A ni sagih ni zong tua dan ta hi ahih ciangin siapa vaikhak dan kal khat sung a pasal in ah velvet lo. Tua leh amah zong nuam lua ahih ciang siapa kiang va pai kik in ah, sia aw, nong pak piak pen thupi sa lua ing, ka pasal in hong velvet lo, bangbang cih nawn lo hi, ci-in ah a va gen leh, siapa in ah, aw, hong velvet lo takpi maw, ci-in ah dong phapha hi. Hong velvet lo takpi hi, ci-in ah gen hi. Hong velh lohna a hang pen tua pak hang hi lo zaw in ah, na pasal heh nading pau lo na hih manin ah tua hangin ah hong velh lo hi, ci-in ah siapan gen hi, ci hi ve. Tua ahih ciangin nupa khawng pen ka pasal gilo lua, ka zi gilo lua i cih leh ei lampang panin ah i kingaihsut ding maw, ei lampang pan i kibawl ding om ding hi, cih a gen nuam hi hang ei maw. Tua in ah nupa kilem lo, innkuan kilem lo pen leitungah khang khat i nuntak sungah dinga a hehpihhuai penpente ahih man un ah, na innkuan uh na kilem ngiat ding uh, tua pen hong deihsak ka hih ciangin, zite in ah pasalte zahtak in ah heh nading gen lo ding, i lungkimsak kei a i phat theih kei phial ding leh zong a heh nading gen lo ding. Tua hi leh pen nupa ki-it mahmah, nupa kilem mahmah, innkuan mite zahtak, mite pahtak innkuan hi kimciat ding hi hang cih tuni-in ah a thakin hong gen nuam ing ei leh, nakpi takin lungdam ei.